Tripura hastibo tabuk teruk tebo shenijak itongo baniya ni bisingtei Tripura sarok eba Tripura hastini mungbo tabuk teruk kuchugo kasawi tongo abo haikino Tripura hastibo tabuk belekino mungmani tongo Queen Pine Apple ni bisingtei abo haikino laitangnai salkisa sikang eba laitangnai tarsa tani sikang hastini kecham montiokra Biplop Kumar Debbo Queen Apple no tei eba Queen Pine Apple no tei kok samani tebo baniya khlainani bagui kok samani abo haikino simpet ni teidol mungbai Tripura hastini amtei eba Queen Pine Apple phatar hastibo rohorjakha Lowajika simpet tei project ni mungkha Mob Sidinar Queen Pine Apple rohorjakha 840 nos Belano tonthotok tabuk hastini baniya khlainarok Queen Pine Apple rokno eba buthai rokno phatar hastibo rohoi hastini mungrokno eba Tripura hastini baniya tebo kaham krung tebo kaham ke khlaibama bai berana tongthokjak abo hakino laithangnai salo Agartala Birkhung khola tei Birkhung bai ke rohorjakha phatar haste Delhi-o Kamu baik-baik besar mal bahar ka. Tak lagi jawab maka zaman kita belum